Embannet eo bet a-raok ar votadegoù rannvro neuze an toullad bloazioù zo penaos e oa ar pal tizhout 20 000 bugel penaos er skolioù divyezhek ma vefe Diwan, Dihun pe Div Yezh. Aze ez eus un 13 000 bennak? Ya, war-dro, ya. Ar ret eo mont pell, pell, pell deus ar pezh 'oa bet soñjet. Ya, pell a-walc'h. Muioc'h a draoù e c'hellomp displeg quoi. Da gentañ tout, e-keñver al lezennoù, n'eus netra bet evit ar brezhoneg. Benn ar fin emaomp er mare-mañ evit ar yezhoù rannvro, ma teus c'hoant, evel, er, evel an endro er bloavezhioù 70 quoi. N'eus lezenn ebet, forzh piv a c'hell ober ar pezh n'eus c'hoant. Hag a-benn ar fin, n'eus evit un den nemetket e c'hellomp c'hwitañ digeriñ ur c'hlas divyezhek nevez pe ur skol Kaoz 'voe nevez. bet ar bloaz paset eus ul lezenn nevez sañset a vije bet votet gant bah, pe prientet gant ar vinistrerezh Albanel. Bon, penaos penaos ma kont er mare-mañ? Bah, evit ar mare n'eus netra nevez. Albanel a zo aet kuit. Bon. Ah, daoust hag e vo lezenn Mitterrand neuze war penaos ar yezhoù-se? Ba, n'eo ket sur e tapfe Mitterrand ar pezh a zo bet kinniget gant ar re all. Forzh penaos, Sarkozy n'eus kinniget an dra-se pa oa danvez prezidant. E c'hellomp pouezañ war an dra-se. Bon, war a seblant ez eus kannaded e Breizh hag e lec'h all, en Okitania, e Katalonia, e Euskadi, Korsika o deus c'hoant da boeañ evit ma vije graet ul lezenn. Bon, d'am soñj, gant ar gannaded e vo mate moaien da, ba, da lakaat un danvez lezenn er breujoù, quoi. Forzh penaos e welomp, bon, mod-se emañ an traoù evit pep tra, quoi. Ma n'eus lezenn ebet, ma n'eus gwir ebet, ne c'hellomp ket lakaat ar stur da vont war an tu mat, forzh penaos. Un demokratelezh a zo mod-se, al lezenn a ro memes tra e ma teus c'hoant henchoù hag mod-se e vez graet.